Mun ite perhatian leq anak, mun solah, ie yaq tulung. Silaq anak ite yaq jari polisi, silaq. Ndeq araq masalah. Yaq jari dokter, silaq, ndeq araq masalah. Yaq jari PNS, silaq. Yaq jari bupati, yaq jari menteri, yaq jari apapun pangkat-pangkat dunie niki, kejar, ndeq araq masalah. Tapi satu hal penting yang harus diawali menjadi tonggak awal kanak niki adalah ketika dia koleq niki pondokan di Pondok Pesantren Nurul Yakin. Adeq saq kenal agame, adeq saq kenal Allah, adeq saq kenal berembe antare hak kance wajib, berembe antare saq halal kance haram, berembe kewajiban sunnah kance hal-hal saq dilarang. Nah, setelah kenal agame niki dengan baik, silaq kejar dunie. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ibu-ibu semangat niki, Ustaz, walaupun di akhir bulan Ramadan, nggih. Kali sekali, nggih, ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, yang dewek tiang hormati pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin, Al-Mukarram Al-Ustaz Jahnan, ampun kalau tiang salah, nggih. Atau tidak menyebutkan gelar. Yang tiang hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama, saq berkesempatan hadir di majelis taklim mangkin niki, dan yang tiang hormati, yang tiang cintai, yang selalu bersemangat di mana-mana araq tiang isi pengajian, isi majelis taklim, ibu-ibu yang insya Allah dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya tiang, bukan hanya Ustaz Jahnan yang mencintai pelungguh senamian, laguq saq paling penting adalah berembe entan adeqn Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta leq tiang pelungguh senamian. Saq pertame-tame, silaq tepade bareng-bareng mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berkat inayah, berkat rahmat, berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh senamian leq deriki mampu tetokol bareng-bareng leq tempat saq baik, saq mulie leq majelis taklim niki. Mampu tetokol mangkin leq deriki mengorbankan waktu tiang pelungguh senamian, di mana sebagian manusie lamun kelemaq dengan puase niki nyengken tindoq. Nggih. Mudah-mudahan ibu-ibu selain mun ndeq pengajian ndeq tindoq. Nggih. Laguq walaupun maraq meni, dengan saq tindoq dalam keadaan puase pun tetep terhitung ibadah. Alhamdulillah. Ye siq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepade bareng-bareng mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai hari ke-27 mangkin di bulan puasa niki masih tekican irup. Masih temele irup, Ibu? Masih. Dakaq maq tanya dengan seumur 99 tahun nane, masih mele irup? Masih pun. Kecuali wah rewat dait kembe-kembe jaq. Sang ini nak berdoa, "Ya Allah, pire mah ya cabut nyawe." Laguq lamun saq masih engas-engas umur 90 jaq mele dari seumur malik kali 90. Saran angen manusie. Alhamdulillah masih tekican ite nyawa di kandung badan niki. Niki adalah nikmat, salah satu nikmat saq beleq, ibu-ibu, nggih. Mungkin setahun yang lalu, di Ramadan yang lalu, masih araq keluarge tiang pelungguh senamian saq milu hadir leq majelis taklim niki. Araq napa ndeq? Laguq mangkin mungkin wah ndeq naraq karena sampun tetumput siq tanah. Sampun meninggal dunia. Araq ndeq kire-kire saq taun rubin milu ngaji leq te laguq mangkin wah ndeq araq? Mudah-mudahan saq ndeq araq. Berarti ndeq naraq nggih? Alhamdulillah, masih tekican umur, masih tekican nikmat irup. Araq dengan-dengan saq di tahun sebelumnya milun puase mangkin kah mauq puase. Araq dengan-dengan saq tahun rubin masih mauq ie fadilah saq aran bulan Ramadan niki mangkin wah kah mauq. Alhamdulillah, pelungguh senamian masih tekican nikmat untuk mengejar fadilah keutamaan Ramadan niki, walaupun di just minus niki, apa istilah, di menit-menit akhir niki. Mangkin karing, lamun ndeq karing telu ya karing due. Boteq puase mangkin niki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun kene bersabda, "Innamal a'malu bil khawatim." Sesungguhnya pegawean ite nu, entah nu pegawean apapun yang solah ataupun yang lengi, tergantung berembe ruen leq saq akhir-akhir niki. Berembe-rembe semangat leq awal-awal puase maraq ite paling pacu siq tirap diriq ite. Laguq demen pertengahan puase, demen akhir puase, pekan doang tao. Niki berkurang jari. Berkurang mun fadilah Ramadan. Lebih sibuk isiq ajin tangkung dibanding sibuk isiq kejar keutamaan Ramadan. Laguq alhamdulillah pelungguh senamian hadir teleq saniki. Saq kedue, silaq tepade bareng-bareng bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiang pelungguh senamian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat beliau, ye bu terkenal aran cahaya Islam niki. Wajarlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki jari manusie panjak neneq kaji saq paling mulie leq bawon dunie. Karena lamun di dalam Islam niki kan araq aran pahala jariah. Nggih. Begitupun dose, araq aran dose jariah. Lamun mele kawin mauq pahala jariah, saq sampun tesebut siq Ustaz Jahnan niki baruq, salah sekeq pacu-pacu besedekah. Besedekah wakaf untuk bangun pondok pesantren niki pahala jariah. Walaupun pelungguh niki wah sampun tetumput siq tanah, laguq pahala niki tetep mengalir. Maka wajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langan beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sampai mangkin setiap kebaikan yang dilakukan oleh umatnya tetep mauq mengalir kebaikan Sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya karena niki, memang Allah Subhanahu wa taala memuliakan beliau. Maka sangat celaka dan rugi lamun ite jari panjak umat Nabi Muhammad, bu tejarang ite amalan solawat. Nah, silaq tepade bareng-bareng solawat walaupun hanya sekali untuk ngambil keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dakaq jauq ite leq te, eleq tengaq gunung. Lah, baru layak-layak baru nih. Belum perjuangan ite motong sampah ni ternyata apa nih? Lampaq tiang langan jonggan, tembus langan napi aran te, baik celik terus. Biasa tiang isi leq Rodotul Ulum di Batu Jangkih, Ustaz Tuan Guru Haji Hasyim rahmatullah. Perasa-perasa kan lebih rapet sebenarnya motong sampah ni. Tame tiang jok daye, seret. Yo, terus, terus, tapi olahraga juluq kan. Mobil olahraga, itu olahraga. Laguq alhamdulillah, sampai tiang mauq silaturahmi, tiba pelungguh senamian. Nikilah sebenarnya saq nikmat. Maraq pondok saq beliau leq pegunungan, leq pelosok, nikilah yang dibutuhkan tuan guru, tuan guru saq araq. Niki untuk disapa. Angkat tiang ketika beberapa hari yang lalu beliau SMS, gitu kan. Araq terus. Mula jaq jelo Jumat, nggih, almarhum, nggih. Tapi beliau meminta mun bau jaq jelo Minggu, kelemaq Sekalian isi pengajian. Padahal jelo ni tiang ajar oleh kanca bupati. Tapi karena beliau yang lebih dulu mengundang, maka tiang harus sampaikan undangan niki. Laguq harapan tiang, alhamdulillah, mauq kebelai kanca pelungguh senamian. Lamun kanca dengan-dengan saq pejabat jaq kereng larut kanca Ustaz Dahnan belai. Lamun kanca pelungguh niki, engan pelungguh senyum doang, tiang keseneng, ibu-ibu. Mudah-mudahan saq kebalikan, jaq serioq tiang senyum masih pelungguh seneng. Nggih. Bapak ada dan mau pahala jari kan? Tabassumuka liwajhi akhika sadaqah. Keleleq derek senyum leq julun semeton sedekah. Lebih beda lamun saq modus. Mun dengan bajang keleleq julun dengan ini inges. Sedekah apa ndeq? Hah? Dengan bajang keleleq julun ini saq inges sedekah apa ndeq? Tergantung mereka niat. Lamun niat jaraq nafsu milik diri, jadi niat sedekah. Okey. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, ane lupa baru selawat dulu nggih. Selawat dulu, ada sama berkah selawat ini. Bareng-bareng ibu-ibu nggih. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Mudah-mudahan berkat selawat niki atau selawat saq amun amalan bilang jelo niki jadi sebab tiang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kan jauh jarak dengan jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq bumi Sasak, leq bumi Lombok niki sampai negeri Mekah itu, negeri Madinah. Walaupun Nabi Muhammad sampun bilin nan tiang pelungguh senamian 1400 lebih tahun yang lalu. 1400 tahun lebih yang lalu sampun Rasulullah meninggal dunia. Lalu ketika pelungguh senamian berselawat mangkin terdengar siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia dapat terdengar doang, terjawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selawat niki. Nikilah di antara salah satu fadilah keutamaan pacu-pacu berselawat. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, jamaah majlis taklim yang tiang cintai, ibu-ibu, adik-adik saq sempat hadir leq niki, leq Pondok Pesantren Nurul Yakin niki. Mangkin masih kita puasa, ibu-ibu. Karing beberapa hari niki iaq telebaran. Mbe lebih seneng, bertanya ibu-ibu nani. Mbe lebih seneng kita iaq sambut Lebaran Idul Fitri atau iaq seneng, lebih seneng kita gawe puasa? Jujur-jujur laguq. Mbe lebih seneng idap kita iaq sambut Idul Fitri kance kita gawe puasa ni? Laguq jujur-jujur. Dia saq sekeq mele, dia saq ada dua. Lamun aku kena mbe serang senine sekeq kance senine dua, mbe serang ibu-ibu? Ha? Loh, side jaq dua ni baru. Kita kena jawaban dua jaq den bau kan? Ah, harus jawaban sekeq. Saq terjadi fenomena dengan kan napi uni, piran jaq Idul Fitri, aku lalo beli tangkong baru. Piran jaq Idul, piran jaq selesai Ramadan ni, aku lalo beli tangkong baru. Seakan-akan lebih tasjid, lebih seneng dia gawe, lebih seneng idap dia datang Idul Fitri niki. Laguq sebener lamun dengan-dengan para ulama, para aulia, para alim saq sampun contohan tiang pelungguh senamian nike, semakin sekediq sisen Ramadan niki berjalan, semakin sedih. Sampai-sampai para ulama niki nangis dia. Dia kembeq pun sampai nangis ya ketinggalan si Ramadan niki. Karena Ramadan niki siq lueq lalo fadilah saq tebeng siq Nabi, tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika sugul bulan Ramadan niki nenten naq mauq malik. Ie sedihan siq para ulama. Eleq bulan Ramadan niki araq waktu aran Lailatul Qadar, ketika selesai bulan Ramadan, engkah naraq kesempatan taq mauq Lailatul Qadar. Padahal Lailatul Qadar niki adalah khairun min alfi syahr. Lebih solah, lebih mulia dibanding 1000 bulan. Pira taun 1000 bulan niki? Sekitar 84 taun 4 bulan. Lamun taq gawe ibadah leq malem Lailatul Qadar niki, seandai tepun ite yaq ndeq mauq saq aran Lailatul Qadar niki, mane-mane fadilah keutamaan Lailatul Qadar mauq. Araq saq umur 84 taun mah niki leq niki? Hah? Oh, toaq mah ibu ngono. Eh, toaq mah bapak nggih. Tiang pun masih mudahan sampai toaq kan. Beliau umur panjang menghadiri majelis taklim. Bin tebeng umur panjang. Bu ite-ite saq bajang ndeq teman, bu saq dijamin masalah. Niki misal tiang, beliau niki ganteng-ganteng. Bos caq yakinan umur 50 taun ndeq tebau. Beliau sudah umur maraq meni, alhamdulillah. Ya. Nabi basen, solah-solah manusia niki adalah sai saq beda umur solah begawean. Sai saq paling belo umur solah begawean. Maka beliau niki belo umur solah begawean. Nah, jari leq Ramadan niki, selama leq bulan Ramadan niki, para ulama mauq aran fadilah, lueq fadilah-fadilah saq lain pun angkin kah naraq. Maka kesempatan leq akhir Ramadan niki, tu dia pelueq pegawean ibadah niki. Pelueq hal-hal saq manfaat yaq tegawe. Ade saq kembeq kesempatan leq bulan Ramadan niki ndeq yaq mauq yaq dait malik. Fadilah niki belum tentu taq mauq lemaq tahun depan malik. Leq bulan Ramadan niki saq maraq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun tegawe wajib telipat gandaan jari 70, lamun tegawe sunnah tebeng pahale wajib basen. Lamun wah selesai Ramadan, nenten wah selesai. Yaq paksaq solat tarawih kali 10 jelo bau napa ndeq? Hah? Entehlah kenyambuan idap solat tarawih jam silaq tepade bareng-bareng solat tarawih be malik mai. Hah? Ha, pire laguq bolong tarawih? Mudah-mudahan laguq niki yakin beli naraq saq bolong tarawih nanti. Ah, ya dateng bulan. Dateng bulan jaq wajar dia bolong. Dose mah gawe malahan puase niki nggih. Dose taq gawe dan kata. Laguq maksud Nabi, nikilah kelebihan saq aran bulan Ramadan niki. Adeq ite pergunakan sisa-sisa Ramadan niki dengan amal-amal saq solah. Bu napi yaq kegawe amal-amal saq solah niki? Napi yaq kegawe amal-amal saq solah niki leq sise-sise? Saq maraq base tiang baruq niki, innamal a'malu bil khawatim. Pegawean niki tergantung berembe ruan leq akhir-akhir cerite. Nggih. Berembe-rembe kesolah film sinetron niki. Lamun mate bintang film berembe idap? Hah? Araq dengan pasti seneng sinetron, ibu-ibu tiang di dalam budaya TV soal balik laguq pasti seneng sinetron, sinetron. Lamun araq sinetron film, entan, anu, bintang film niki bajang, solah, tinggi, ganggas, ganggas. Demen akhir cerite, pokokne tetembak bepelut. Ape ni cerite jadi penonton? Jadah jamaq ni, maka bintang film ni, ni. Pangkat mate bintang film ni, kan? Nyumpaq ni. Solah-solah nanti nonton sinetron, ternyata dah cerite, ye leng su'ul khatimah dah. Bintang film mate ni. Maraq meno masih te gawe Ramadan niki. Ada saq ndeq menaq meno kejarian, kena lagi. Innamal a'malu bil khawatim, pegawean niki maraq tergantung leq akhir niki. Bu napi salah sekian hal-hal yang perlu tiang pelungguh senamian niki lakukan di bulan Ramadan niki? Selain daripada tarawih, selain daripada hal-hal saq baik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bersabda tipaq tiang pelungguh senamian, di mana perintah niki bukan hanya untuk Ramadan. Perintah niki juga berlaku untuk luar bulan Ramadan masih. Laguq leq bulan Ramadan niki lebih spesifik malik. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu mushtaqatun bi arba'ati nafar." Surga no ya rindu. Mun rindu no bahasa Lombok ni kangen lah. Mun bahasa Montong Sapah napa? Pada nasi nggih? Oh, nggih. Surga no ya rindu, ya kangen leq empat model manusia. Ha, jari adeq saq sire tekangenan siq surga niki, maka teromboq amal mangkin di Ramadan niki. Saq pertama niki adalah dalil Quran. Dengan-dengan saq pacu baca Al-Quran. Lebih-lebih di bulan Ramadan niki dikenal sebagai Syahrul Quran. Sebagai bulannya Al-Quran. Lebih-lebih di malam ke-27 rumbia niki, niki adalah disebut dengan malam Nabi Nuzulul Quran. Nuzulul Quran. Laguq biasa mun Nuzulul Quran niki malam ke-27 pun leq riwayat. Laguq mangkaq leq malam 17 taun. Pemerintah, 17 Ramadan perayaan Nuzulul Quran, ini kan. Ya, kembe pun maraq niki. Saq pertama, riwayat, di dalam beberapa riwayat, bahwa tanggal 27 Ramadan niki, ya taun keturunan Al-Quran, ya, langan Lauhil Mahfuz ila Baitil Izzah. Keturunan saq 13 juz niki jadi sekali di malam Lailatul Qadar, malam ke-27 niki. Maka dikenallah kemudian 27 niki malam Lailatul Qadar, karena niki salah satunya taun keturunan Al-Quran langan Lauhil Mahfuz ila Baitil Izzah. Kemudian tanggal 17 niki napi? Bentuk turunan Al-Quran tanggal 17 niki adalah diturunkannya Al-Quran pertama kali langan minas sama'id dunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam. Maka tanggal 17 taun teriq masa niki, taun turun jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka diperingatilah Nuzulul Quran niki setiap tanggal 17. Laguq bedoe ite kebiasaan di Lombok menjadi nampak tanggal 17 doang. Tanggal pira-pira baun doang, saq penting ite memperingati saniki. Maka salah satu yang dicintai oleh surga niki adalah dengan-dengan saq pacu baca Al-Quran. Maka di bulan Ramadan niki, di taun tiang montong sampah, mudah-mudahan mas, maka sampah. Montong sampah, nggih. Mudah-mudahan maraq niki di masjid-masjid, anak-anak tiang pelungguh senamian, saq ibu-ibu, bapak-bapak, saq bajang-bajang, kumpul di masjid baca Al-Quran. Dengan saq ndeq wah baca Al-Quran ketika selain bulan Ramadan, tetoloq Quran di atas lawang, di atas lemari. Ketika awal bulan Ramadan, mun bait Al-Quran niki isiq kerepuk doang, lampaq jok masjid lalu baca Quran. Karena ingin mengejar yang namanya fadilah Al-Quran. Aku sampunan saran baca Quran niki bulan Ramadan doang, ibu-ibu, nggih. Ha? Dendeq ite jadi dengan toaq tao tenyuruqan doang jok anak. Laguq ite ndeq tegawe. Pak, udah kena ada anak. Ngaji tu ni mana kan? Ngaji tu ada penter kamu ngaji jadi kanak. Lebih dulu TV tok ni. Ha? Suruh anak. Pacu-pacu tang ngaji ada ndeq maraq aku ni kan. Padahal ie masih lemaq yang pertanggungjawaban amal, masih saq nyuruq ane masih. Ndeq maraq aku jari amaq ne, jari inaq, ndeq maraq aku, penter bagus sebenar kalimat niki, ndeq napa ndeq bagus. Solah. Adeq saq ndeq maraq aku niki jari inaq, jari amaq, adeq saq kayak penter kamu kayak ngaji, adeq saq penter kamu leq agame, tekene leq anak, kan. Laguq niki harus dibuktikan masih ya, dengan toaq ya, kan. Harus jari qudwatun hasanah. Harus jari contoh saq solah. Baru nini. Karena kanak niki hampir 80 persen niki ye jiplak berembe entan inaq. Lamun inaq ye girang nyumpaq. Lamun inaq girang nyumpaq, kemungkinan besar anak tao nyumpaq. Hah? Yo, ini, ya. Lamun inaq, macem lah, karena kanak niki menengah cara inaq. Makanya salah satu untuk mendidik orang-orang besar, orang-orang mulia, dengan-dengan saq mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan-dengan saq beleq, dia berasal dari didikan ibu yang baik dan berintegritas. Laguq lamun telepos-lepos ite jari inaq, berembe-rembe mele anak kali ngene nah. Jam tentu jaq kamu mauq, jam lagi kamu mauq. Tentu lah ya mauq. Laguq kalimat saq niki masih tidak bisa dibenarkan 100 persen. Karena dengan toaq niki lemaq, ndeq napa tugas minaq side ketika mana aku selesai tanggung jawab. Nyekon sugul langan tian pelungguh buah. Kamu irup-irup kamu, irup-irup, irup kamu. Ndeq. Ketika pelungguh senamian teamanah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekican rezeki nikmat saq aran anak niki. Maka tanggung jawab beleq leq pelungguh senamian adalah salah satunya berembe entan ite jari dengan toaq niki, teamanahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden tao kenal Allah dan Rasulnya. Ye tanggung jawab. Ndeq tapaq ite berembe anak aku nane ya kepacu pegawean, ya ke kumpulan kepeng emas sampai setimbang, aden araq yang lain leq anak. Ndeq kau engat kamu jari dengan miskin toloq-oloq leq montong sapah. Araq tao kenaq niki laguq araq saq lebih utame no masih. Ya. Lamun dengan laeq biase nemen dengan-dengan niki, "Madza ta'kuluna min ba'di?" Ape ya, lemaq lamun kemate, anak ape yang kaken? Kaye anak kemiskin, karan kamu ndeq kemauq ebeng ape-ape. Ape yang kaken maraq ie daripada neneq? Ya. Padahal ite manusie niki, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Selapuq wah teatur, wah tejamin saran rezeki niki. Saq harus ite pertanggungjawaban leq anak niki adalah, "Madza ta'buduna min ba'di?" Ape sai yang sembah kaye anak lemaq aku lamun wah tetumput siq tanaq, wah mate, ndeq naraq dengan jagaq, ndeq naraq dengan yang urus. Kire-kire masih maq tao ndeq sembahyang anak? Lemaq lamun wah mate aku kire-kire iniq maq inget Allah ape ndeq? Lemaq aku lamun wah mate masih maq iniq patuh sembahyang ape ndeq? Aku masih ke idup bae ni, anak ketika kesuruh sembahyang masih menentang males-males, apalagi wah mate beberembe, masih maq kire-kire gawe sembahyang. Ye entan ite belangan jari dengan toaq. Baruq niki dengan toaq saq bertanggung jawab. Saq lemaq ketika di akhirat, ketika anak pelungguh senamian niki jari dengan soleh, jari ahli surga, ye ya anton pelungguh senamian lemaq anak niki. Mbe serean nikmat dunie kance nikmat surga? Hah? Serean nikmat surga seneng. Tidak nikmat dunie aja. Hah? Nikmat dunie rase rengking kode, benar kena. Karena napi ibu-ibu saq aran anak niki lamun lemaq leq jelo akhirat niki lamun ndeq bertanggung jawab. Lamun ndeq wah urus, berembe entan aden kenal agame, kenal neneq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe entan kenal agame Islam dengan baik, lamun ndeq wah urus, ndeq tuah perhatian, ndeq tuah tamaq jok pondok pesantren Nurul Yakin, ndeq sai ngaji, ndeq te. Oleh maq leq jelo akhirat, walaupun side jari inaq. Walaupun side jari amaq, pacum sembahyang ndeq muah engkah sembahyang tahajud bilang malem. Pacum puase sunnah Senin Kamis. Zikir pun ndeq wah petoq. Apalagi pegawean saq wajib. Laguq lamun anak niki ndeq tao gawe. Ndeq tuah perhatian anak, berembe tan aden pasu ie sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe tan aden ie kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenal agame niki jari dengan solah. Ndeq tuah ie perhatian masa bodoh, hanya perhatian ie diriq, maka leq jelo akhirat, lemaq araq dalem sopoq riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq jelo kiamat, contoh di dalam kisah niki dengan toaq inaq amaq niki bederet, ie bebaris. Bebaris leq lawang surge, kari naq tame jok dalem surge. Inaq dait amaq niki karena ie pasu ngaji, sembahyang, puase, zikir. Nggih, perhatian niki. Buq kanak niki karena ie melice ketika leq dunie, ndeq nuah gawe sembahyang, ndeq kenal agame, ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu ie araq leq lawang nerake. Maka komplainlah kanak nike. Bedemolah kanak niki ke side Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah," muni meni. "Mangkaq maku tamaq jok dalem nerake. Ape salaq aku tamaq jok dalem nerake?" Kembeq. No bedoe kamaq, bedoe kinaq. Laeq ketika ke leq dunie ndeq nuah ajah aku berembe entan adeq kenal Allah. Ketika ke leq dunie laeq ndeq nuah ajah berembe entan adeq kenal agame. Laeq ketika ke leq dunie ndeq nuah perhatian, mbe saq lain ndeq nuah bae, yaq ajah, yaq tunjukang lalo jok pondok pesantren Nurul Yakin niki adeq saq kenal agame. Kedatanganlah dengan toaq niki. Dihadapkanlah dua orang tua niki jok julung kanak niki. Tetanyaqlah dengan toaq. "Wahai bapak, ibu, ni kan anak?" "Nggih, niki anak, ya Allah." "Tetu entan ketika leq dunie laeq ndeq urus anak?" "Tetu." "Tetu ketika leq dunie ndeq muah ajah anak, adeq saq mondok leq Nurul Yakin, ajah agame, kenal agame?" "Tetu." Oh, lamun meno ndeq tekene siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamaq saq due ni dalem nerake. Pemilu kance anak. Muni. Pemilu ie kance anak tamaq nerake karena dengan toaq ni ndeq bertanggung jawab ojok anak. Niki siq beleq ite aran jari tebeng amanah bedoe anak. Ndeq demen nganak-nganak doang kaq ibu nggih. Demen terapetan siq semame sekali. Mele, betian terus lemaq. Anak terus. Awak saq aran dengan anak ni cerite jari sakit tu ni. Ie jauq unin nggih. Laguq sakit. Ie demen laguq anak. Unin cerite jari sakit dengan anak ni antara hidup dan mati. Laguq araq dengan anak sampai 10 masih. Hah? Araq masih tao nikmat meni tebaraq. Jari ndeq napa hanya sekedar sugulan anak doang, bu selesai ndeq. Jari lamun ite perhatian leq anak mun solah, ie yaq tulung. Silaq anak ite yang jari polisi, silaq, ndeq araq masalah. Yang jari dokter, silaq, ndeq araq masalah. Yang jari PNS, silaq, yang jari bupati, yang jari menteri, yang jari apapun pangkat-pangkat dunie niki, kejar, ndeq araq masalah. Tapi satu hal penting yang harus diawali menjadi tonggak awal kanak niki adalah ketika dia kodeq niki pondokan di Pondok Pesantren Nurul Yakin. Adeq saq kenal agame, adeq saq kenal Allah, adeq saq kenal berembe antare hak kance wajib, berembe antare saq halal kance haram, berembe kewajiban sunnah kance hal-hal saq dilarang. Nah, setelah kenal agame niki dengan baik, silaq kejar dunie. Silaq lalo daftar PNS, silaq lalo daftar beli mobil, silaq pinaq bale solah-solah, silaq beli bangket tanaq lueq-lueq. Laguq adeq saq bedoe bekel irup ite pertanggungjawaban ite di hadapan Allah. Lamun saq aran nikmat-nikmat dunie, tanaq, mobil, senine saq enges, senine empat. Bau nape ndeq, Ibu? Nah, betanye meni tetu. Bau nape ndeq? Bau nape dengan mame besenine empat? Oh, siap menjari ndeq? Ketika misal tiang lamun betanye ibu-ibu di majelis taklim, ibu-ibu, udah kena nah. Pire maksimal dengan kanggo dengan mame merariq? Empat tu ni. Siap ibu-ibu besenine bebagi kance empat, ndeq kemes tu ni. Gemes ni tuan. Niki maksud tiang nggih. Jadi langan mangkin yang paling diutamakan niki adalah pelajaran agama. Nggih, pelajaran agama baru yang sekolah jok saq lain asal lebih tinggi, nah niki tidak masalah, tidak masalah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq kedue surga niki ya rindu kepada hafizil lisani. Ya rindu, ya demen, ya kangen ojok dengan-dengan saq jagaq bibih. Dia nampak jagaq bibih, bener, bener ya, si kerepuk si corona. Dek, ya. Dengan-dengan saq jagaq bibih. Apa bahasa halus sebenarnya bibih? Ha? Jangan kurang tahu bahasa halus, bahasa Kuripan ni. Tidak bahasa halus Kuripan ni. Dengan-dengan saq tau jagaq biwih. Karena biwih niki apapun kejadian malapetaka berawal dari biwih. Dengan pun ndeq saling sapaq antare senine kance mentoan gara-gara biwih. Pun ndeq saling sapaq antare tetangga sekeq kance tetangga saq due gara-gara biwih. Misalnya kepada ngeraos, inaq no kelengi nape ka kirang meni-meni, bu tedengah. Isa mun raos no. Tentu pasti silin. Gara-gara lamun mandeq demen angen totoloq. Hah? Angen totoloq, lamun bau jaq dikanggo deq demen jok manusia. Lagu sade maq kedek deq dengan bila bantelan maq diri. Di dalam angen doang, ndeq sampai ya itu gara-gara biwih niki. Napi kena maksud niki? Biwih niki awal malapetaka lamun ite ndeq jagaq pacu-pacu. Misal mangkin senine ndeq semame pembesean gara-gara biwih. Kembe bukan gara-gara biwih. Lamun dengan nine kan senang mendak lamun sampai ndeq sabar seang, seang muni. Ketujun bae aran seang ni dinaraq deq nine. Am sejuta kali kena seang sampai powok biwih kena seang deq nine jatuh seang. Seang. Mun dengan mame jaq bede, dekaq bejorak kena seang masih tetep jatuh. Gara-gara biwih niki iniq tebeseang. Napi contoh? Dengan mame beduit senine semame. Mun dengan mame kan rayu dengan nine ndeq mungkin pakuq-pakuq. Hah? Misal semame, ndeq nampak semame pelungguh, dengan setia doang masa niki semame, ya. Gubuk saq sebelah wahane, ya, saq jauh-jauh. Masa niki jaq keduan, biar saq pasu-pasu semame, nah. Ada jadi senine semame dunia akhirat, ya. Lagu araq dengan mame niki beler saq kedue masih. Nggih, mungkin dengan toaq niki saq mun tiang kan ndeq keman. Lagu araq jaq ambu-ambu kan. Apalah niki, lamun dengan mame niki araq, araq enton taek janggal saq kedue. Misal mun teduk-teduk jok dengan nine, melen misal besenine due misal. Ndeq niniq ya, ndeq ngeraos. Ndeq niniq ya, ndeq ngerayu. Ini bae pakuq-pakuq. Teduk-teduk langsung merariq. Tentu mun rayu saq nine niki. Mun baraq diriq mungkin waliyazubillah ndeqman merariq unin baraq diriq. Mun baraq diriq kebeli mobil unin bebaraq diriq. Pira anak, padahal 10 anak, ndeq naraq anak unin bebaraq. Kok berbes antan ada saq mele saq nine saq kedue ni kan? Araq di kejadian saq meni? Araq. Kecuali tiang jandeq, insyaallah. Kecuali tiang jandeq ke. Langan niki kemudian kan melen saq nine niki. Kemudian qadarullah bu merariq. Tentu yang jadi korban senine saq pertame, sili. Ndeq nampak senine saq pertame doang sili. Senine saq kedue pun pasti milu sili. Karena wah becerite ie masih bajang, ternyata bahwa dia senine. Wah becerite ie bedoe anak, ternyata sampai empat lime anak wah. Sili. Ni gara-gara biwih. Jagaq biwih niki pacu-pacu. Terutama niki ibu-ibu lamun nyiken pade bareng-bareng begutu. Pade kumpul, pade ngerumpi kan. Entah noleq leq kios lah, entah noleq arisan lah. Laguq leq majelis taklim jari araq. Segerah taq gaweq no masih ke gaweq majelis taklim kan. Lamun dah kumpul dengan nine ape paling maiq? Jadi mungkin saq kene dengan nine ibu, ape pengajian toneq ni? Buka ape tu bab? Ape ni? Agak berat idap saq kene meno jaq. Agak sulit. Laguq ape nin? Nuka lengi nape dengan no ni, nah, di kembeq. Coba ite seang siq semamun, semamun gawe semua ni semamun. Nah. Lalu dengan, lalu pemadu semua senine, si dengan mame tu kelengi dengan mame. Kan jadi pada bangsa nine soal kan. Tentu pada ya beda pada batur nine. Kelengiangan muni semamun, meno tan solah senine, ngesukih. Paye mene melali malik sama muni, muni kan. Ya, Dek. Paye mene melali malik koni kan. Kena napa ndeq lagu ni? Nah, ketika bercerita sama araq meni, Bu, ternyata lamun napi aran, ite raos dengan, ite gibah dengan. Napi aran gibah niki, lamun tecerita, lamun tetaoq siq dengan saq mun teraos niki silin. Mun tetaoq jok dengan saq niki api saq mun teraos niki silin. Macam mana aku jadi nine ni? Kekemas jadi nine sama malu-malu. Bapak. Tolong, mana lah? Sebut, sebut selalu. Jari tegibah tedengan. Saran gibah niki, apapun alasan ndeq araq tau. Seandainya pun ya kena pun tentu misal araq sopoq dengan, ia jadi maling. Ia jadi pemabuk. Bu, si pemabuk niki mum raos, maling niki mum raos. Coba ia terbukti si anu jadi maling rupiah lebih tu ni. Padahal ia rakyat mondok, jadi maling mu ni, maling. Ya tentu dah jadi maling dah. Ya kembe tetangkep siq polisi, bu tepenjara nane maling seno, terhidap nane. Kalimat-kalimat maraq niki. Laguq cara saq maraq niki pun masih dengkang, dengkang. Ya kembe. Karena searan raos dengan niki lampaq kan. Lampaq jok dengan. Searan dengan raos dengan niki ni kan ndeq bebeti. Iya. Searan ite bedagang, lamun te bedoe beti, seren doe batit, seren seneng. Lamun teraos dengan pun masih seren lueq, seren terlebihan tan dengan yang raos misal masalah yang kasih kilo, 2 kilo mencerita. Ya. Seren lueq, seren dem, ada lueq beti ndeq raos. Maka niki pun ndeq ganggu. Dan kalimat-kalimat saq lain berbohong, ya, ya lekaq jok senine, ya lekaq jok, apalagi ya lekaq jok semame, ya lekaq jok hal-hal yang sifatnya tidak baik. Niki jaga biwih niki. Adeq saq kita pelungguh senamian niki dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan dirindukan oleh surga. Oke. Pira menit tuan dulu? Udah juga. Sampai jam pira niki Al-Mukarram? Oke. Mudah-mudahan napi aran empat kalau yang lagu kedua bagi sebut nggih. Karena mangkin niki mungkin wasiang, berarti ambil keterlambat datang malik. Mudah-mudahan di majlis saq lemaq malik kelanjutan nggih. Mudah-mudahan niki dakaq tiang masih kebejorak-jorak entah ngeraos maraq niki, entah kejelasan, boleh nyarak baik tu kayak ilap dia dengan berilmu, jadi dengan saq tau jelasan, tiang mohon maaf nggih. Mudah-mudahan napi aran tepedait malik siq bulan Ramadan yang akan datang. Amin. Mudah-mudahan tekican ite panjang umur. Mudah-mudahan ite tekican sehat walafiat, nggih. Mudah-mudahan ite tekican semame, semame saq pacu taat. Mudah-mudahan tekican ite semame saq sekeq senine, nggih. Dan sampai ngeromboq malik. Kecuali dengan nine no saq ndeq kenaq senine saq pertame, ndeq ngeromboq malik, kecuali senine saq pertame niki malah belis dan sifat misal. Ya, kanggo lah pemadu niki. Ada singan sih, jadi dengan nine ada singan. Tan tajah si semame, tajah solah lebih-lebih, jaq pemadu syariat. Sang ini solah mun bedoe saingan. Kemudian ada yang harus tiang jelaskan niki ampure, sedikit bahwa sampun niki sasejahnan sampaikan, mungkin sebelumnya tiang di Lombok Tengah niki diamanahkan sebagai ketua Lazis NU Lombok Tengah. Jadi kenal dengan Lazis NU Lombok Tengah nggih, Ibu-ibu? Hanya pengajian doang. Lazis NU Lombok Tengah niki adalah lembaga amil zakat, infak dan sedekah Nahdlatul Ulama Lombok Tengah. Sebuah lembaga amil yang resmi dan sah secara negara kance agama karena telah ditunjuk oleh negara, ya, melalui Kementerian Agama untuk menyalurkan, untuk mengambil zakat, infak dan sedekah pelungguh senamian. Jarin, apalagi mangkin warga Nahdlatul Ulama. Warga Nahdlatul Ulama, mbe enggak bayar zakat, infak, sedekah, ada dua cara. Bau kapan dia aku ya zakatan diriq langsung dia nampeng balik dengan miskin, nah, sudah kali bau, ya silaq dia dan kembe. Aku mele besedekah langsung ojok dengan miskin, dengan anak yatim, dia kata tahu sih dengan tujuh sedekah bau napa ndeq bau. Araq masih cara saq kedua, melalui amil larat. Makanya amil niki salah satu asnaf daripada penerima zakat niki, karena memang pada zaman Nabi Muhammad sampun tebina amil niki. Napi fungsi amil niki? Fungsinya dia untuk mengambil zakat, infak, sedekah umat Islam, kemudian disalurkan kembali kepada umat Islam. Fungsinya amil niki untuk pemerataan, untuk keadilan. Ya fungsi amil niki. Jari misal, nggih, walaupun tak bayar diri terganggu, dengan amil masih ganggu. Misal araq leq gubuk niki, sopoq manusia sekeq dengan atau dua dengan saq paling miskin, saq paling fakir, ndeq bedoe beras, ndeq bedoe apa. Tentu tiang pelungguh senamian saq yaq bayah zakat fitrah niki, yaq tangenan dengan saq paling miskin niki. Waktu bila boleh beng ke miskin, ndeq taraq beras, ndeq toaq, ndeq taraq pegawean, ndeq bebadaq. Tu leq bezakat. Si A malik, si B, tu leq bezakat. Si C malik, tu leq bezakat. Ngoneq-ngoneq hampir seton mau misal. Ya leq bezakat jok sekeq niki. Maka nikilah fungsi amil. Nikilah fungsi amil niki, badan amil niki yang ditunjuk oleh negara. Ada yang saq napi, ada yang saq rata, ada yang saq rata mau dengan fakir miskin niki. Jari, misal pelungguh senamian sesejahnan, misal kalau mau resmi secara agama, buat Lazisnu di sini, benar. Buat Lazisnu, jadi masyarakat kanggo ni bezakat lawan Lazisnu. Lazisnu niki UPZIS aran. Ya niki pengurusan tingkat desa. Kepengurusan tingkat desa. Jadi lamun araq jamaah masjid atau panitia masjid mengumpulkan zakat, niki bukan amil namanya, nggih. Niki pengurus namanya. Atau mungkin pelungguh senamian saq langsung bayar zakat, niki juga bukan amil. Karena amil niki secara hukum Islam, apalagi hukum negara, ditunjuk oleh negara. Lamun di Indonesia, amil zakat niki ditunjuk oleh Kementerian Agama. Maka misal niki lamun amil sah mengambil zakat, infak, sedekah, maka buat Lazisnu di sini. Kita buatkan izin, tiang buatkan SK, misalnya Ustaz Rahnan, tiang buatkan SK dengan tanda tangan tiang sini. Nah, secara hukum syarak dia nanti sah untuk mengambil zakat, infak, dan sedekah. Kemudian dia kembalikan lagi kepada orang-orang yang berhak. Niki cara. Baru tak yakin irap itu bayar zakat karena melalui prosedur amil yang diamanahkan. Jari, leq Nahdlatul Ulama niki bedoen lembaga amil aran LazisNU. Selain daripada yang lain masih araq aran Baznas, araq aran Lazismu, araq aran macam Ikadi dan selapuan. Laguq tiang pelungguh senamian saq jadi warga Nahdlatul Ulama tentunya mengeluarkan zakat langan lembaga di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Harapan tiang nanti di sini mudah-mudahan dia mau terbentuk UPZIS-nya. UPZIS Lazisnu Montong Sapah misal, Desa Montong Sapah. Jadi beliau nanti yang mengkoordinir desa niki untuk mengambil zakat fitrah, infak, sedekah, sah dia secara agama. Sah secara agama, sah secara hukum karena dia adalah amil. Nah, setelah terkumpul, misal zakat dalam bentuk apapun, sedekah niki terkumpul, nah tinggal nanti pengurus UPZIS tingkat desa niki yang kemudian mau ditaruh di mana niki infak sedekah niki. Apakah untuk pondok pesantren, apakah untuk bangun ini, apakah untuk dengan kesehatan, segala macam. Nah, kemudian tinggal dilaporkan saja ke Lazisnu Lombok Tengah. Hanya fungsinya itu saja. Jadi memang kita sekarang di Nahdlatul Ulama niki butuh lembaga, butuh napi aran adin saq teratur. Segala sesuatu niki lamun berjamaah solah jari. Wah, gawean diriq kebaik, bersedekah diriq, bau ndeq araq masalah. Nah, lalu ketika araq masalah, bareng-bareng mele. Jadi apapun no, kalau kita berangkat bareng terus, bergerak bareng, maka insya Allah tiang yakin NU khususnya Nahdlatul Ulama di Kabupaten Lombok Tengah akan semakin baik, semakin maju dan semakin terkoordinir niki untuk bidang sosial kemasyarakatan dan keagamaan. keagamaan. Niki mungkin yang tiang perlu pesankan pelungguh niki, Ustaz, yang sebagai yang diamanahkan oleh PCNU Lombok Tengah. Lebih kurangnya mohon maaf, mula jaq beda ke belakang segala lagu si beda waktu, beda ngeraos, setelah ngeraos. Mudah-mudahan di pertemuan yang selanjutnya, tiang pelungguh senamian, yaitu bedait malik, mohon maaf, ampun beleq-beleq atas segala kekurangan, lamun araq kata-kata tiang saq menyindir mungkin, bu tetu naraq senine due dete, mohon maaf beleq-beleq. Lamun araq kalimat-kalimat tiang yang kurang pas, niki adalah karena kelemahan dan kekurangan tiang sebagai manusia saq biase. Lamun araq kalimat-kalimat tiang saq kena, maka silaq tepade bareng-bareng ikuti, amalkan, jadi bekal ibadah, jadi pegawean irut niki. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.